bann maron, bann maron. Zom kouler, zom douler, zom ki ti pe travay kouma bef dan karo. Emeline, bonswar, ki manier? Bonsoir, ça va bien et toi? Bien, mersi. Mersi pou to vizit dan Kafe Kiltir. Rakont nou to parkour, kouma to'nn koumanse, ki'nn fer ki to'nn gagn anvi fer lamizik. Alors, en fait, moi, mo'nn touzour evolie dan enn domenn artistik. Mo ti pe fer ladans kontanporenn depi mo ti pti, 7 an. Answit, ti ena touzour sa parti mizikal, mo ti touzour kontan sante kot mwa. E mem mo bann fami, mo frer mizisien, donk ti ena touzour sa lamizik la a la mezon. Vwala, apre, ver mes 16 an, mo'nn koumans zwe inpe, mo'nn koumans grat-grat lagitar, sey-seye. Apre lekol, mo'nn koumans zwe inpe dan bann bar. Mo'nn koumans fer bann jam osi avek Kanchan Kin. Se ofil de rankont ki mo'nn rankontre bann lezot artis, Mani Desroches, Lespri Havane, ki'nn aprann mwa boukou zafer, anfin, la vie d'une artiste, c'est juste des rencontres. Sega kriye liberte, bann maron, bann maron, bann maron. Stagadou digoudou dada. Mersi. To ti pe dir ki to'nn fer boukou rankont ki'nn inflians twa. To'nn fek fer enn rezidans avek Tiloun. Alor, kouma Emeline frazil ek Tiloun, ase inpozan, ki bien ankre dan le maloya, kouma sa rankont la inn fer e... Ben, rankont la ti inisie par Stéphane Rezana, de Jaurès Box, ki'nn propoz mwa sa proze de fer rankontre le sega e le maloya. Li arive, li pran mo mari, li arive, li pran mo mari. Atraver sa rankont la, mo'nn konpran inpe plis lakiltir renyonez, lamizik, kifer lamizik la intans koumsa, e anmemtan, sey fer zot konpran le sega. Donk, wi, a la baz, sega e maloya, se de stil de mizik, me osi, sega, to ena so lamizik e ena osi so kiltir deryer. E maloya, parey, ena so kiltir deryer. E kan nou'nn rankontre, nou'nn sey partaz sa. E avek Tiloun, sete interesan parski, vwala, so bann text angaze osi, mo text angaze, ki sey fer tousala zwenn ansam. E apre, zot pou trouv rezilta la, nou pou fer bann konser a Moris e a La Réunion osi. Tiloun e Emeline, sa donn anvi de dekouvrir. Nou viv anou tousel depi plis ki 40 an. Zoli melanz, me kontan fer diferans. Koumadir lemonn antie, zot tou zot rasanble lor enn ti zil, lakle losean. Mo kontan kot mo finn ena pena pou diskite, me enn bann trik, enn bann tik, nou ena pou sanze. Donk, tou sa bann rankont la inn fer twa grandi, afirm twa antan ki artis, antan ki Emeline. Ki to bann inflians, to bann inspirasion dan to lamizik e to bann text? Mo bann inflians mizikal, se inpe diver. Deza, kan mo ti tipti, mo ti pe ekout sega. Apre, mo'nn evolie dan mo ladolesans, mo ti pe ekout boukou rock, soul, tou kalite stil inpe, ki'nn osi inflians mwa. E se apre, ver mes 19 an, ki mo'nn retourn lor la recherche du sega e kouma li'nn evolie. Natirelman, kan mo sante, to tann pa forseman zis sega, me se osi bann lezot inflians, inpe soul, inpe de tou sa. Donk, ki fer inpe mo latmosfer, ki nou kapav apel sa enn zanr de world music. Lor nou ti zil, omilie losean. vinn ena pena pou diskite, me enn bann trik, enn bann sif, nou ena pou sanze. Linspirasion de text, mo panse mo bann text ase angaze, parski mo inpe revolte ar bann zafer ki mo trouve. Mwa, mo pe sey dir seki bann zenn pe panse, dan sa ki pe pase dan nou zil, sa ki dimoun per pou dir, donk mo dir li mwa. Rouz, nou ava trouv rouz, ble, so pe polie lamer. Ok, Emeline, apre larezidans, se kwa laswit pou twa? Mo'nn al de fwa La Réunion, e mo pe al an Erop osi pou fer enn de konser, donk avoir plis dexperyans e plis anrisi mo lamizik. E osi, enn lot proze inpe pli konkre, se l'EP. Donk, enn sink tit de mo bann morso, travaye avek Eric Triton e Norbert Planel. Pou ena kelke morso ki mo'nn deza fer avan, me plis montre dan sa EP la, mo de linflians ki le sega, le sega tipik osi, me osi bann lezot inflians ki mo gagne inpe plis dan lemosion. Donk, vwala, montre sa de faset de mwa ki fer le tou. Emeline, ki to bann rev antan ki zenn artis, oter e interpret? Be, mo ti a kontan pou kapav viv depi lamizik, donk vinn enn artis profesionel, kapav reprezant mo pei dan tou bann pei lemond, tou bann gran lasenn, donk sa se mo rev. Osi mo rev par rapor a isi, se ki bann artis isi kapav viv de zot lamizik, donk lartis, li bizin kapav exprim li. E se pa ke lartis, se osi dan lespor, se tou sa, li form parti lakiltir. Donk mo dir li osi dan mo bann text. Message reçu. Mersi boukou, Emeline. Nou swet twa boukou de sikse dan tou to bann proze ek to bann rev. Mersi. Abou, rouz, nou ape trouv rouz, so pe polie lamer, so ma pari zone. Oh, nou ape trouv rouz, so pe polie lamer, so ma pari zone. Anou protez nou later. Mersi.